Tapi pokoknya setia ya. Setia ya. Wong aku setia karo sampean, aku iki mangku ngoyo tak empet. Demi sampean kabeh. Dan alhamdulillah aku gak tahu anyangan-anyangan. Apa sebabnya sakno malaikat karo aku. Oh alah sakno arek ku jan kudu ngoyo tapi yo gak iso wong kudu ndek ngarep. Ya lah wis tak untur-untur iki apa gendoknya apa. Nek kudu ngoyo lak ngeten iki ya nggih. Nah, kudu nesing barang buyut ngeten iki. Wong Jawa yo ono ae lho. Nek anyang-anyangan ki lho oh iku nek wong dokter murung-murung apa hubungannya? Lho sampean gorong roh kok muring-muring iku lho. Nek gorong roh iku takon ta, lha nggih ta? Takon lak ngono sih. Walah arek. Oke, saiki ngene, Pak Agus. Seluruh khasanah Indonesia yang terangkum di Indonesia itu lebih luas daripada yang tercangkum di dunia. Jadi Indonesia tok musuh dunia itu luwih sugih Indonesia. Yo alame, yo kebudayaane, yo kewan-kewane klingsi-klingsine mang rek. Klingsi pelok sak piturute. Coba. Nek musik barat itu paling gampang. Engko lawane angel India karo Arab. Maroko iki mang terpengaruh Arab. Jadi Maroko ini sing asli wis gak ero. Jadi iki wis rada ke Arab-Araban. Lak rada Arab iki mang. Ya. Sing gak iso ditiru, sing gak iso dirubah iku Jawa. Kuwi mateng teng wis. Mulane wong sak donya nyanyi nembang Jawa iku angel ya karo-karuan. Lah kok wong Jawa dhewe gak iso iku ya apa? Wis aku ndolek wis Sudes ya, Syekh Sudes Qori Masjidil Haram imam iki lho. Jajal kon nembang ilir-ilir wis. Ilir-ilir jajal nek iso wis. Ayo wis. Qori Syekh Mahmud Al-Busairi, Syekh Abdul Basit bin Muhammad Abdul Somad, wis Syekh Antar sak piturute kono dereten nek iso nembang Jawa. Anjas moro arimami ya nek iso. Duduk pamer lho aku mek kepengin dodol Gusti Allah ku gawe wong Jawa iku istimewa, multi bakat, iso macem-macem. Mari bersyukur karepku ngono lho. Wis saiki tak dodol wis aku njaluk Mitra Nusantara tapi dipotong-potong untuk workshop. Jadi Masjid iku biyen sing notasi awal di zaman Mojopahit. Ketika itu belum berkembang seperti kalau saiki lah wis ana Panem Bromo, wis ana apa rek Megatruh, Mojopatan apa malih Mojopat. Ya Mojopat itu banyak jenisnya, Mojopat terus Gending Ageng ada dan macam-macam. Sing ya. Misalnya Jawa dibagi Slendro karo Pelok gitu ya. Nek jadi nek Slendro kan lir tandure, wis nek Pelok lir tandure, wis sumilir tak ngono. Rodok romantis. Nek kon seneng arek wedok, nek kon kepingin romantis gawe Pelok, gawe Slendro, nek kon kepingin dodono gagamu gawe Pelok. Ngono ya, gawe Slendro. Oke, aku njaluk sing coba ngene di anu sejak awal aja, sejak awal tapi nek tak potong-potong ya. Nggih. Iki dudu pertunjukan karo kiai ngene iki ilmu bareng-bareng kayak ro cak eling ngoten nggih. Zikir gak zikir Allah tok. Mosok zikir Allah tok. Kon syahadat nang Allah iku kudu nyahadati ciptaan Allah ya ta gak. Kon ngakoni Allah gak ngakoni wit-witan ciptaan Allah ngono. Diuring-uring ngono kok. Kon iki bendera nyebut-nyebut aku tok ae. Anggitmu aku pakaian tanah gak kau sebut ya apa kan ayo ilingo sebutan sing tak ciptakan di seluruh alam semesta yang sangat indah ini. Jadi dasarnya asyhadu alla ilaha illallah ya, tapi juga terus no asyhadu anna sajarata minallah, asyhadu anna al-ad minallah ngono lho kabeh akonono. Mosok kon ngakoni Pak Lurah gak ngakoni balai desa. Wasallim ala sayyidina Muhammad. Yes. Nanti semua tetap kita akhiri dengan Islam. Ya, karena Islam itu bukan peloknya, bukan dagingnya, bukan kulitnya. Islam itu adalah ilmu dan kearifan untuk ngolah mangga. Betul enggak? Aja terus keliru kan duduk mangganya dia.
Jadi gak perlu dadi wong Arab, tetep dadi wong Jawa gitu loh. Makanya beliau bikin Islam Nusantara, nggak jeneng-jenenge dhewe timbangane ono Islam Abangan karo wong Abangan kok dijejerno karo apa jenenge Pak Agus? Abangan santri priyayi lho, urusannya saja Abangan santri jek nyambung, tapi nek karo priyayi gak nyambung. Nek priyayi kawula. Wonge ya wis gak ono saiki, tapi jek dinut karo sarjana-sarjana di kampus-kampus gak apa-apa, ngancane sekolah iku tujuane gak ndolek ilmu. Sekolah itu tujuannya adalah untuk supaya mahasiswanya bisa lulus dan menyenangkan ibu dan bapaknya. Ini ya, oke. Oke, alhamdulillah. Nek prasaku kesimpulan ngene lho rek, awakmu iki wong Jawa, wong Indonesia kabeh saiki iku ket biyen iku dijajah wong barat. Kukit mulai abad 14 munggah. Dijajah ku artine barangmu dipek, kebunmu di siapa no? Terus pokoknya direbut, pikiranmu dibujuki, pengetahuanmu ditutup-tutupi, gitu loh. Dan itu berlangsung sampai saiki. Ojo mek rumah samu londo iku biyen tok, sampai saiki meskipun jenenge londo saiki wis koalisi, wis sekutu. Dadi sing kok waca ndek koran, sing kok waca ndek kampus-kampus, buku-buku kabeh kudu kon roh bahwa 70% dari itu semua adalah kon dibujui. Ya siki dicekel sih. Dibujui, termasuk perang Bubat, Pararaton yang disebut Pak. Jadi awakmu dibujui, bahkan saiki iki kon iki dibujui. Ono PKI, ono isu iki iku sing gawe kono dhewe. Engko kon omahmu dicolong, entek menene ana wong ngeteri jajan nang awakmu, padahal sing ngeteri jajan iku kongkonane wong sing nyolong omahmu iku mang. Ngono ya. Dadi ojo goblok-goblok nemen ya. Sampai hari ini penjajahan itu sampai hari ini, bahkan sekarang lebih parah dan lebih canggih penjajahan kepada kita semua. Seluruh perpolitikan nasional isunya apa kok ngene maring kok ngunu, itu semua ojo percaya, karena sebenarnya yang bikin mereka sendiri. Kon diomongin ono PKI itu mergo kon cek noleh, terus ono maling melbu kon karo. Ngono rek gampangane rek ya. Iki awakmu gak usah menyelidiki sampai sakono, cuman ojo gampang dibojok. Ojo gampang percaya. Maca iki dilet, maca iki diuntal ngono ya. Wis mending gak usah ruh, wis tak nyambut gawe ke anak bojoku, terus tak sekake dhuwitku rabi meneh ngono wis. Semuanya angel-angel ya. Nah, yang dilakukan Pak Agus, Mas Ayu adalah perlawanan informasi. Mergo 70% sing kok sinau di sekolah, termasuk buku-buku resmi dari Diknas dan lembaga-lembaga selanjutnya Mas Ayu nggih, itu semua adalah hasil dari manipulasi fakta sejarah oleh penjajah. Gampang ngono lah. Ojo mureng-mureng sik ta. Gitu ya, ojo mureng-mureng nek dikandani ojo mureng-mureng. Kono iku dibojok malah cinta karo sing bojok. Buelan entek-entekan kaya ngono iku. Nah, jadi ini belum tentu yang benar yang mana, didolaki terus sing orisinal. Sebab semua itu semua itu yang Anda kenal sekarang itu kan, mulane aku mau takon. Lho wong kono iku duwe Mojopahit kok gawe negara gak nerusno Mojopahit, gak nerusno Mataram, kok kon nerusno Londo. Berarti pemerintahmu saiki tetap pemerintah di dalam cengkeraman alam pikiran Londo. Saiki Londo kerjasama karo Arab, kerjasama karo Israel. Terus kon dikon ngelek-elek Iran Syiah, mergo Syiah iku Iran iku gak iso dikalahno karo Amerika karo Israel. Sementara yang membiayai Perdana Menteri Israel adalah dana-dana dari Arab sendiri dan terus macam-macam lah rek. Nah, awakmu gak usah mikir iku wong utangmu cek akeh. Tetapi kon ojo garo ngono ya, ojo garo ya, ojo gampang dibujuki. Wong Jawa iku cirine gak kagetan, gak gumunan. Nah, beliau terus menghimpun mana yang benar dan seterusnya akan kita cari terus menerus, karena anak-anak muda sekarang juga gelap lampunya ceritanya. Tapi tidak ada masalah lampu gelap karena telinga tidak terpengaruh oleh cahaya. Ngono ya ya. Ngono ya. Oh, tepak malah khusuk ngene iki. Lah sing jajal arep etok mulai sikute ya. Wes gak apa-apa, bismillah ya terus ya. Oke. Misalnya ngene, berita tentang Mojopahit itu macam-macam. Kita cari bareng-bareng. Ono sing ngarani misalnya Mas Ayu,
ada tahun-tahun kosong 1398 sampai 1502 misalnya. Terus engko apa jenenge sirna ilang kertaning bumi, sirna ilang kertaning Jawi. Sabtu itu kita cari terus. Ana sing ngarani Majapahit iku gak hancur, Majapahit iku disengitno, dikubur oleh sesepuh-sesepuh dan orang-orang sakti karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa selama ada, ya Mas ya. Tidak pernah, mereka tetap. Jadi Kediri itu dulu bagian dari Majapahit selama ada Majapahit. Jadi begitu Majapahit lemah, diserbu, dientekno, kemudian ana gubernur sing jenenge Nyulaiwa, gubernur Majapahit. Setelah Demak sudah berdiri, mergo Nyulaiwa iki dikongkon rakyat bangkit nan kembali Majapahit gak iso-iso, akhirnya dipateni dhewe karo rakyatnya. Nah, benar yang dikatakan Mas Ayu, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam hancurnya Majapahit itu. Pernah terjadi salah paham dan bentrok yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua, yang kemudian jadi waktu itu jadi pangapnya Majapahit, tawur membunuh bapaknya Sunan Kudus, yaitu Sunan Ngudung. Iki kedahsyatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Majapahit, tapi tidak karena perang politik, karena karena kesalahpahaman. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang prajuritnya, membawa pasukan dengan pakaian putih-putih, bendera putih dan kuda putih datang ke Majapahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan terbunuhnya bapaknya Sunan Kudus sendiri dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk bekerja sama. Dan pada saat itulah mulai banyak orang-orang keraton Majapahit yang masuk Islam, sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu, sing diimilbu Islam, terus dipegat karo Brawijaya, terus dirabi karo Sunan Kudus sampai akhir hayatnya. Jadi nek kon kepengin dolek bojo ayu, caranya adalah dolek ono Brawijaya, kongkon megat bojone sing ayu terus kok rabi. Nek gak olah ya jin-jin kena lah. Ngono ya, oke. Ini contoh saja. Bener tak gak sing tak omongno lho, gurung mesti ra. Gurung mesti. Wong saiki anake Brawijaya pira iki gurung iso ditentok persise kok. Sing aku urus 117. Anak iku 117. Raden Patah itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12 aku lali. Gitu. Nek pangape iku cacakne Raden Patah itu anak nomor 2. Pangape iku bedol negara dari Majapahit, terus nggawe keraton di kesultanan di Gelagah Wangin Demak, terus nggawe kerajaan kesultanan Demak, terus dia juga jadi pangap di Demak, tapi setelah 2 tahun dia pensiun karena sangat menyesali dia telah membunuh bapaknya Sunan Kudus, sehingga akhirnya dia pensiun dini, pergi ke daerah selatan, di daerah Bantul, Yogyakarta. Beliau di sana menyepi, bertapa dan zuhud, menyebut dirinya Panembahan Buddha, dan sekarang Anda bisa datang ke makamnya Panembahan Buddha. Itu macam-macam ceritanya. Nah, teman-teman sekalian, itu semua kita cari bersama-sama. Tidak usah bengkerengan di sing bener. Ayo golek. Jadi duduk sapa sing bener lho ya nek urip iku rek. Apa sing bener? Jadi ojo nyalahno wonge. Opone iku bener tagak didoleki bareng-bareng. Nek kon berpedoman pada sapa sing bener, situk tok sing iso kok cekel, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek liyane mungkin salah. Nek Kanjeng Nabi gak mungkin salah karena beliau maksum, dijaga secara total oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mari Majapahit sak pitute dimanipulir Belanda, bahkan di depannya dimanipulir ya. Setelah Majapahit dimanipulir dengan perang Bubat, belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok, sehingga kita tidak punya tokoh lagi, kita tidak punya kepercayaan diri lagi sebagai orang Jawa. Dan itu memang cara mereka menjajah kita sampai saiki lho. Koni gak duwe presiden sing kon temen-temen yakin nek dhewe bener. Bung Karno dilok-lokno, Pak Harto dilok-lokno, Gus Dur dingersulani, dipaido, Habibie dinyek, SBY gak jelas.
Megawati mbuh ya apa, kan gitu kan. Saiki tambah nemen mbuh iki presiden mbuh dudu. Jadi kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Aku enggak mempersoalkan apa-apa. Saya sedang mempersoalkan ayo golek sesuatu sing sak bener-bener sak isa-isane. Tapi bukan berpedoman pada siapa, orang yang berpedoman kepada apa. Sekarang terakhir aku nggak informasi. Seluruh kerajaan tadi ono Mojokerto, Jombang itu dewe, Jombang itu bagian dari Mojokerto ini masih. Baru nanti awal abad 20 baru menjadi kabupaten sendiri. Itu ada ceritanya sendiri dan seterusnya, tapi gak perlu dek gini mergo iki ndek Mojokerto kan ndek Jombang. Tapi kan Anda tahu kemudian sampai ke Demak, kemudian ke Pajang, kemudian Pangeran Benowo menyepi, kemudian diambil alih oleh anak apa tadi Mas istilahnya Mas Panembahan Senopati itu istilah sampean mau nyabai loring pasar, dan itu nek dari Mojopahit itu mek pang ya, pang cilik duduk wite, dahan pun tidak, dia cuma ranting. Jangankan dengan Mojopahit, wong dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja dia wis apa namanya priayi yang agak jauh dari pohon. Nah dia yang kemudian memimpin Jawa yang terakhir, meskipun konstitusinya sudah beralih dari Hindu Buddha menjadi Mataram Islam. Nah singkat kata Mataram Islam itu kemudian dari Senopati sampai Sultan Agung sampai Amangkurat, terus sampai akhirnya perjanjian Giyanti sampai tadi Keraton Pakubuanan dan Hamengkubuanan, kemudian Mangkunegaran dan Pakualaman, ya gitu ya. Terakhir teman-teman sekalian, keraton-keraton Islam Jawa ini pun dihancurkan karena di dunia ini semuanya sepakat sing rojo ndik kulon, rojo ndik lor, rojo ndik wah ndik lah sekadung ngene rek wis gak apa-apa, kita tuh ndak boleh terpengaruh. Wong peteng dedet tuh gak masalah ngono lho. Iki umpama gak muni alhamdulillah kari mulai aku gitu. Tak terusno ya. Nah iki sampai ke Sultan Hamengkubuwono ke-10 setahun yang lalu beliau membuat Sabda Raja. Pokoknya itu suatu inisiatif dan tindakan yang menghilangkan dimensi Islam dari paugeran keraton. Jadi Sabda Raja itu pokoknya mengganti Hamengkubuwono menjadi Hamengkubawono, sehingga dia bukan lagi terusnya yang kemarin. Nomor 2, menghilangkan apa namanya poin Senopati Sayyidin Panatagomone ilang ya, Khalifatullah ing bumi Mataram ilang. Jadi pokoknya ada deislamisasi. Dan keraton Jogja sekarang itu 90% tidak lagi ada di tangan orang Islam. Nah, untuk membiayai Sabda Raja ini ada uang yang dikirimkan ke sana sebanyak 21 juta US dollar. Saya tidak akan menyebut siapa yang mengirimkan, tetapi sing nggawa duit iki kaget loh, iki duit digawe ini ta. Akhirnya ndolek kanca-kanca di Jogja lapor dan bahwa ternyata ini begini. Nah, dia yang bawa duit itu kan memberi tanda bahwa dia sudah bersaksi dan sudah menyatakan sebenarnya saya tidak tahu menahu bahwa ini dipakai untuk menghilangkan Islam dari keraton, kemudian ninggalin emas iki gambarnya. Iki ana emas 1,2 kilo ya. Sapa sing kepengin njaluk meneh tak titilno ya. Tapi asal kok leg ya ngono ya, cek mate kon ya. Iki tak cekel tapi gak tak iki susah kali tak dol. Itu untuk tanda bahwa ada peristiwa besar-besaran di Jogja di mana Islam akan dihilangkan dari keraton. Cuman gak usah cemas karena Mojopahit tetap berkuasa di Yogyakarta. Tenang aja. Lho kok iso? Kon niku keplok durung dijelasno wis keplok. Wong aku ya mek ngarang adane rek. Gak tenang ae lah. Kita itu hafal sama Allah, insya Allah perilakunya begini, takdirnya begitu. Saya tidak ada kecemasan apapun. Allah ikut bekerja di semua itu. Nanti akan ada peristiwa-peristiwa, ada yang sakit kanker, nanti ada yang digerebek,
ada yang selingkuh, ada yang kena narkoba, sehingga semua rencana itu akan batal dengan sendirinya, dan kita sudah insya Allah tahu siapa nanti yang akan menjadi raja. Kenapa kok tetap ada raja? Saya tahu, ojo muring-muring karo keraton sih. Saiki koplok ijane lagi ana gunane sih. Nek koplokmu direbut wong oleh dicolong. Masih koplok gak, koplokane gak masalah. Tapi nek koplokmu dicolong wong kalau muring-muring kan. Yes. Saiki misalnya kon ngomong, keraton iki apa feodal iki? Mlebu gak oleh nganggo sandal. Lho, sik. Omahmu lho sing gak keraton blas rada gedhe-gedhe titik. Iku yang ono